C'est très bien du café. Ça me ferait du bien. Oh, ma colombe, la tête lui tourne d'être sans rien, et moi je suis là comme une idiote de lui donner quelque chose de chaud. Tu es malade? Ce n'est rien. Un peu de fatigue. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Faut que tu dormes. Tu seras moins belle demain. Ne te moque pas. Je ne me moque pas. Cela me rassure ce matin que tu sois belle. J'étais si malheureuse quand j'étais petite. Tu te souviens? Je barbouillais de terre. Je mettais des vers dans le cou. Une fois, je t'ai même attachée à un arbre. J'ai coupé tes cheveux. Tes beaux cheveux. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, Antigone, j'ai bien pensé. Oui. J'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. Oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il nous ferait mourir. Bien sûr. À chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir et nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme cela que ça a été distribué. Que veux-tu que nous y fassions? Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien aimé ne pas mourir. Écoute, j'ai bien réfléchi toute la nuit. Je suis l'aînée. Je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête tout de suite. Et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondérée. Je réfléchis. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone, d'abord, c'est horrible, bien sûr. J'ai pitié moi aussi de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi, il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. La petite Antigone, l'entêtée, la mauvaise, ce qui lui passe par la tête. Et puis, on l'a mis dans un coin ou dans un trou, et c'est bien fait pour elle. Elle avait qu'à pas désobéir. Allez, écoute-moi, j'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Essaye de comprendre au moins. Comprendre? Vous n'avez que ce qu'on a à la bouche, tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'il ne faut pas toucher à l'eau, parce que cela mouille les dalles, à la terre, parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'il ne faut pas manger tout à la fois, courir jusqu'à ce que l'on tombe par terre. Comprendre, toujours comprendre. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Si je deviens vieille. Pas maintenant. Il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Et ils pensent tous comme lui dans la ville. Je ne t'écoute pas. Ils nous hueront. Ils nous cracheront à la figure. Et il faudra avancer. Dans leur haine, sur la charrette avec le rôdeur et le rire, jusqu'au supplice. Et souffrir. Il faudra souffrir. Sentir que la douleur monte jusqu'au point où on ne peut plus la supporter. Oh non, je ne peux pas. Je ne peux pas. Comme tu as tout bien pensé. Toute la nuit. Pas toi? Si. Bien sûr. Tu n'as donc pas envie de vivre, toi? Pas envie de vivre? Qui se levait la première le matin, rien que pour sentir l'air froid sur la poignée? Qui se couche la dernière le soir, rien que pour vivre encore un peu de la nuit? Ma petite sœur. Ah non, lâche-moi, ne me caresse pas, ne nous mettons pas à pleurnicher comme cela maintenant. Tu as bien pensé, tu dis. Tu penses que la peur et la douleur, c'est assez... Oui. Sers-toi de ces prétextes. Antigone, je t'en supplie. C'est bon pour les hommes de croire aux idées et de mourir pour elles. Toi, tu es une fille. Une fille, oui. Ai-je assez pleuré d'être une fille? Ton bonheur est là devant toi, tu n'as qu'à le prendre. Tu es fiancée. Tu es jeune, tu es belle. Aimant. Je parlerai à Aimant tout à l'heure. Aimant sera tout à l'heure une affaire réglée. Tu es folle. Tu m'as toujours dit que j'étais folle. Depuis toujours. Être couchée, semaine. Qui te parle de fatigue. Et toi? Je n'ai pas envie de dormir. Mais je promets que je ne bougerai pas d'ici jusqu'à ton réveil. Maurice va m'apporter à manger. Va. Je te convaincrai, n'est-ce pas? Tu me laisseras parler encore. Je te laisserai me parler.
Je vous laisserai tous me parler. Votre coucher, Sven. Tu seras moins belle demain. Pauvre Sven. Tiens, te voilà un bon café et des tartines, mon pigeon. Mange. Je n'ai pas très faim, Maurice. Viens là. Où as-tu mal? Nulle part, Renaud. Et fais-moi tout de même bien chaud, comme lorsque j'étais malade. Ne plus forte que la fièvre, ne plus forte que le cauchemar. Donne-moi ta main, comme lorsque tu restais à côté de mon lit. Mais qu'est-ce que tu as, ma petite colombe? Rien. Je suis juste un peu petite pour tout cela. Il n'y a que toi qui peux savoir. Trop petite, pourquoi, ma mésange? Pour rien. Et puis, tiens ta bonne main rugueuse, qui protège de tout, toujours. Peut-être va-t-elle me sauver encore. Tu es si puissante, mais Mais qu'est-ce que tu veux que je fasse, ma tourterelle? rien. Juste ta main. Comme cela, sur ma joue. Voilà. Je n'ai plus peur. Nous, tu sais, Douce, ma chienne, Oui? promets que tu ne la prendras plus jamais. Une bête qui salit tout avec ses pattes, cela ne devrait pas entrer dans les maisons. Même si elle salit tout, promets, Maurice. Alors, il faudra que je la laisse tout abîmer sans rien dire. Oui, Maurice. Et si elle pisse sur mes tapis? Promets que tu la prendras tout le temps. Tu profites de ce que tu t'as dit. C'est bon, on essuiera sans rien dire. Tu me fais tourner en bourrique. Et promets que tu lui parleras souvent. A-t-on vu ça? Parler aux bêtes? Et justement, pas comme à une bête, comme à une vraie personne, comme tu m'entends faire. Ah, ça non, à mon âge, à faire l'idiote. Mais pourquoi veux-tu que toute la maison lui parle comme toi à cette bête? Si pour une raison ou pour une autre, je ne pouvais plus lui parler. Plus lui parler? Mais pourquoi? Et puis, si elle était trop triste, si elle avait trop l'air d'attendre, il vaudrait peut-être mieux la faire tuer. Mais sans lui faire de mal, non. La faire tuer, mignonne? Mais tu es folle ce matin. Non, Maurice. Laisse-nous. Et n'oublie pas ce que tu m'as juré. Pardon, Aimon. Pardon pour notre dispute d'hier soir. Et puis pour tout. Pardonne-moi. C'est moi qui avais tort. Tu sais bien que je t'avais pardonné. À peine avais-tu claqué la porte. Ton parfum était encore là et je t'avais déjà pardonné. À qui l'avais-tu volé ce parfum? À Ismaël, En quel honneur t'étais-tu faite si belle? je te le dirai. Mon chéri, qu'ai-je été bête. Tout un soir de gâché. Un beau soir. Nous aurons d'autres soirs, Antigone. Peut-être pas. Et d'autres disputes aussi. C'est plein de disputes un bonheur. Un bonheur, oui. Écoute, Aimon, Oui, ne ris pas ce matin. Sois grave. je suis grave. Serre-moi plus fort que tu ne m'as jamais serré. Là, de toutes mes forces. Écoute, Aimon, je voulais te dire ce matin, le petit garçon que nous aurions eu tous les deux. Oui, Tu sais, je l'aurais défendu contre tout, toujours. oui, Antigone. Je l'aurais serré si fort qu'il n'aurait jamais eu peur de rien. Notre petit garçon, Aimon. Il aurait une maman, toute petite et mal peignée, mais plus sûre que toutes les vraies mamans du monde, avec leur vraie poitrine et leur grand tapis.
Tu le crois, n'est-ce pas? Oui, mon amour. Tu m'aimes, n'est-ce pas? Tu m'aimes comme une femme, sans mentir? Oui, je t'aime comme une femme. Je suis toute rouge de honte. Mais il faut que je sache ce matin. Je voulais te dire que j'aurais été fière d'être ta femme. Ta vraie femme. Voilà. Maintenant, je vais te dire encore 2 choses. Et après, il faudra que tu sortes, sans me questionner. Même si elles te paraissent extraordinaires. Jure-le-moi. Mais qu'est-ce que tu vas me dire encore? Jure-moi d'abord que tu sortiras sans rien dire, sans même me regarder. Ce sera ma dernière folie. Je te le jure. Merci. Alors voilà. Hier, j'étais venue vers toi pour être ta femme. Mais en Et donc tu m'as juré, parce que je vais t'en la peine, je ne pourrai jamais t'épouser, jamais!